Ego to affect positively. Ikiagera omuske Fredo Kingo Matiang'i. Mono ikero heburuburu ya bete mwaka 2020 ya juzi ya Gen Z. 2024. Nabuba demanded yaru ngombu ache gukora emirimo ya kisiasa usacha abori obugambe bwense igo bono ase intwe muna abari baraba kiase kisiasa nende turaba ke kimiaka twarorire muno obokori bwaye bwegasi korumuna sote serikali ase Ministry ya Education, Ministry ya Interior, twaroche amagendero nende oboko ainge okoregasi buya iyue kabidi tolengereri muna tiga tumurangeri oyo iganera twarorire muna nanyare koirense ya Kenya guchimotu igo bono ekeracha no lengusi nabo atarete naintu nabo atarete naintu no ainge koire kijana geto chipukizi ga Anthony Kebagendi nabo ainge to recognize as a crowd teba abasaya abaiga nabo barororo nende naintu atumierete basically no ko mobilize ko tebya abantu baito basoke gocha ko mwarigani nintu atumierete igo bono nagendete ko tosomi kisiasa munera agendete ko kolan kisiasa naintu nagendete ko tomesiasa ko bono gochimotu ndengereti togendete ko ba aboge ase kisiasa igo asaba sai mono bono igamna ndakwanire kya nenjino mosai tigaba sai basoke nsiko abange kobori ebirogo kiara birogo ebiga mbiri privilege yo muntu gete lakini ko chenchie orogongo rwetu rwa Kenya kisiasa ko ikatobe involved ndoko ba insiko kwanza soko ile kura na pili kwesokia kobori ebirogo ebiga birororo bira available korubo president gotirimboka paka MCA nabo kuboli nenda abantu baroro buraibwa no buya naho bakogochora ikiagera future tu engote buya basaye muna motu teri motu mbono teri motu ikiara maona ali bono tubwate na tubonete ko implement ya senga kie abona iga